Udah stok bulung apa aja? Kios Batak Kicau. Oke guys, jumpa lagi dengan saya di Pasar Bulung Pamungkas ini. Ikuti saya dan tonton terus saya sampai akhir. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Terima kasih. Kita akan ke kios Batak Kicau. Terima kasih guys, selamat menonton. Mas Tony ya. Mantap ya. Udah stok bulung apa aja? Banyak ya. Cak combo ya. Ya. Combo stok. 150 Banyak. Ini kan apa Pak? Hah? Ini berapa? 60. 60. Cak combo harganya 60.000 guys, 1 ekor. Ini apa? Itu bondol hijau. Bondol hijau berapa? Pasang 100. Sepasang 100.000. Ini ceweknya, itu cowoknya di dalam. Oh, ini yang betina. Nah, Ini produk lokal. Bapak nih. Ini kena apa Pak? Ini apa? 25. Harganya 25.000 guys. Perkutut lokal. Ini perkutut apa? Lokal juga. Ini lokal juga. Yang manyar? Manyar? Namanya 35. Manyar harganya 35.000 guys. Opiat Jawa? Ya, Opiat Palu Tebal ya. jalan ya. Iya, iya. Opiat Palu Tebal harganya 100.000 guys, 1 ekor. Ada banyak ya. Kalau ini? Jadi Bustami Ini kan apa mah? 50. PT Bustami harganya 50.000 guys. Ini lokal juga. Lokal juga, lokal semua. Ini lobet berapa? Dapat 75. 75.000. Dalam aja. Ini kenapa Pak? Derekan gunung harganya 350.000 guys. Ini apa nih? Sikatan limbah darah calon kenapa Pak? Tadi berapa? 2,5 nih. Harganya 250.000 guys, nego. Hah? 100 ekor. Ada 100 ekor guys. Udah banyak ya. Oh iya. Sikatan limbahnya banyak guys. Ini yang mana, Bali ya? Bali semuanya. Oh. So, ini apa? Sama ya? So, ini apa? Itu Jamin polos. Jamin? Jamin polosan. Oh, berapa nih? 100.000.
Jomin polos harganya 100.000 guys. Ini cucak biru ya? Ya, Yang juga polosan juga. Berapa nih? 125. Harganya 125 guys. Ini pelanduk semak ya? Ya, Berapa nih? landu sama 35. Pelanduk semak harganya 35.000 guys. Ikatan limbahnya banyak guys. Ada 100 ekor guys. Ini cucak juga sih. Yung wanala apa nih? Yang wanara 200. Yung wanala harganya 200.000 guys. Ini wanaranya. Mana? Oh iya. Wanala. Kalau yang batu? Yang batu 150. Siung batu harganya 150.000 guys. Di atas sama ya? Ya. Ikatan limbah banyak ya. Ini bondor hijau yang jantan ya? Ya, itu yang jantannya, itu yang betinanya. Kalau nih dedekan biru Itu dedekan biru. berapa? Dedekan biru 125. Dedekan biru harganya 125 guys. Selendang biru berapa nih? Ya. Yang biru 35. Hah? 35. Selendang biru harganya 35.000 guys. Ini apa nih? Itu jamin pemakan tadi sama. Sama ya. Jomin polosan sama guys. Ini kopi-kopi. Kopi 75. Kopi-kopi harganya 75.000 guys. Pentet? Pentet. Ya. Pentet 100 bondol. Pentet 100.000 yang bondol guys. Ini mantenan kecil berapa? Ya. 35. Mantenan 35, selendang 35 juga ya. Ya, sama. Selendangnya banyak guys. Ini Oh, cetak kentang atau opiat Jawa. opiat Jawa cucak kentang berapa nih? 25. Harganya 25.000 guys. Akan 5. Pau berapa? 75. Harganya 75 guys yang jantan. Yang jantan, kalau yang peminanya 50.000. Oh, yang betinanya harganya 50.000 guys. Ini gratis batu. Gratis batu harganya 50.000 guys. Ini apa nih? Kata-kata ini Kenapa Pak? 35. Kasau-kasau mini harganya 25.000 guys. Ini pendat sama ya? Ya. Ikatan limbah. Ini enggak saya. Ikatan limbah semua ya? Iya.
melimpah. Stok melimpah. Ini derekan gunung gak? Iya. Banyak sawah lagi. Ini burung apa nih? Itu rawa-rawa. Rawa-rawa bapak. Harganya 200.000 guys. Nih Itu Pakistan. Pakistan. Kok itu Ya, kita mabung. lagi mabung? Ya, 70. Ini kenapa pak? 150-an. Peci Pacitan harganya 150.000 guys. Ini apa nih? Ini apa? Itu apa ya? Sikatan Mondo ya? Aduh. Sikatan Mondo apa? Itu 2,5. Sikatan Mondo harganya 250.000 guys. Itu sikatan limba ya. Ini pekotot Itu pakai Bali. apa? Bali 150. Pekotot Bali harganya 150.000 guys, 1 ekor. Ini apa? Ipau kan apa pak? Itu 25. Harganya 25.000 guys. Lokal semua. Oh ini lokal. Perkutut lokal harganya 25.000 guys. Kilo nih. Itu pira kan? Jangan mau terima. Pucak biru polosan. Opiat palu tebal banyak guys. Kios bata kicau. Lantai lasar guys. Jalak kebo harganya 60.000 guys. Mata kuning, mata putih juga sama harganya guys. Ini perenjak. Hah? Perenjak. Oh, perenjak apa? Atas bawah. Ya itu bawah. Ini kenapa pak? Harganya Ya, 25. perenjak bawah harganya 25.000 guys. Biar kelihatan. Ya, kalau ini perkutut apa? Itu bangkok krem, bangkok biasa sama hitam. Bangkok warna. Perkutut bangkok warna kenapa pak? Bangkok hitam, Hitam, krem, krem, sama yang warna biasa. sama warna biasa kenapa pak ini? Kalau yang hitam sama krem 3,5. Yang krem hitam 3,5. harganya 350.000. Kalau yang bangkok biasa 200.000. Kalau warna biasa harganya 200.000. Itu kaso-kaso sama telucuk. Terucuk. Iya. Itu 35. Telucuk 35, kaso-kaso. Yang kaso-kaso 35 juga. Oh, 35. Hah? Kalau yang botol terucuk. Yang botol nggak ada. Yang botol kosong. Kaso-kaso harganya 35.000 guys.
Telucuk Bali harganya 35.000 guys yang mulus. Kalau bondol harganya 25.000 guys. Empit apa? Empit? Empit apa? Ini dari Sumatera. Oh, kenapa apa? Ini 100 pasang. Empit Sumatera harganya 100.000 sepasang guys. Ini sama ya? Cicak hijau polosan atau gambling harganya 750.000 guys. 250. Oh, harganya 250.000 guys. Tadi dengar 750. Kentet bondor harganya 100.000 guys. Kaso-kaso harganya 35.000 guys. Tadi sales ya syuting mas. Sudah biasa syuting itu. Iya. Ya. Untuk Bali. Mantap nih. Mantap ya. Cucuk lagi booming ya. Iya. Lumpur ini. Sedang buat ya. Kutilang 25 ya. Kutilang harganya 25.000 guys. Kalau kapas kapas apa? Oh, jala kapas ya. Kenapa Pak? Jala kapas kenapa Pak? Jala kapas. Ya. 35. Harganya 35.000 ini. Ini Morerian 150. Satu ekor. Ya. Mulai ilian harganya 150.000 guys satu ekor. Ini sama. Ada banyak guys stoknya. Banyak guys stoknya. Ini gelatik batu sama ya? Ini apa nih? Oh, punya sebelah. Oh, iya. Mulai irian guys, banyak guys stoknya.
Sagagura tuh. Ini cucak wiles. Cucak wiles. Ya. Cucak wiles mulus harganya 75.000 guys. Cincong coklat kenapa Pak? Cincong coklat ya? 125. Cincong coklat harganya 125.000 guys. Ini sama ya? 100.000. Ini Jawa. Harganya 100.000 guys. Yang Jawa ya. Ini yang atas-atas gimana? Itu sikatan 5 semua. Iya, kita lihat semua. Itu apa hitam-hitam itu? Itu mulai itu. Oh, ini mulai irian. Kunting, Cikunting. bondol. Cikunting hitam mondor Bapak. 150. Cikunting hitam mondor harganya 150.000 guys. Ini mantap nih. Mantap. Belum minta duit 150 yang kau tuh hijau-hijau itu. Itu serindit Selendit Bapak. Hah? 75. 75. Itu betina jantan. Itu masih muda. dan Masih muda ya. jantan ada yang Oh, iya. Oke, 150 ya. 150. Belum minta duit harganya 150.000 guys. Mulai irian. Raden lah. Cici deh, orang udah udah. Selendit harganya 75.000 guys. Masih muda. Nih masih Mas. Biar lancar terus ya. Ya, oke. Baik Pak, masih Pak. Ya, yuk Mas. Ya, Pak, jangan dulu ya Pak ya. Ya, Ya. makasih. Ayo Mas. Bos. Ya. Oke guys, terima kasih ya sudah mampir di channel saya. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Bye bye.